Хӕдзарон цӕрӕгойты бон снысан кӕныны фӕдыл фыццаг хатт конференцийы дзырд цыд 1935 азы горӕт Флоренцийы. Уый фӕстӕ ацы бон снысан кодтой ӕртынӕм ноябры. Ацы фарст ныр дӕр ахсджиаг у. Бирӕ адӕммӕ цинау фӕкӕсы хӕдзарон цӕрӕгойтӕ дарын, фӕлӕ хъуамӕ махӕй алчидӕр зона, тӕссаг цы цӕрӕгойтӕ сты ӕмӕ тӕрсын кӕмӕй нӕ хъӕуы, уыдон. Фыдӕлтӕй нырмӕ адӕм хъӕды сырдты куы ӕрцахуыр кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ царды фӕндагыл ӕмдзу кӕнынц семӕ. Иуырдыгӕй уыдон махӕн сты пайда, иннӕрдыгӕй та сӕ хъуамӕ нӕхи хъахъхъӕнӕм. Уӕлдайдӕр та хӕдзары ацӕргӕ адӕм, йе та ӕнахъом сабитӕ куы уа, уӕд. Ахуыргӕндтӕ сбӕлвырд кодтой, зӕгъгӕ, гӕдыцы хӕдзары ис уыцы бинонтӕ дохтыртӕм цӕуынц фондз хатты къаддӕр. Ома гӕды хорзырдӕм ӕндавы адӕймаджы нуӕртты куыстыл. Фӕлӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, алы хӕдзарон цӕрӕгойӕн дӕр кӕй хъӕуы рӕстӕгыл прививкӕтӕ скӕнын, цӕмӕй се нӕниздзинад хъахъхъӕд цӕуа ӕмӕ уыимӕ иумӕ бинонты нӕниздзинад дӕр. Махӕй алчидӕр зоны, куыдз кӕй у адӕймагӕн йӕ иуыл ӕввахсдӕр хӕлар, ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ ӕмбал, сӕйрагдӕр та хӕдзархъахъхъӕнӕг. Нӕ фыдӕлтӕ ма куыйтӕ хъахъхъӕдтой сӕ фосы дзугтӕ дӕр. Уый тыххӕй та алы адӕймаг дӕр йӕ куыдзы хъуамӕ ахуыр кӕна, хӕдзары мидӕг йӕхи куыд дара, стӕй уынджы дӕр. Куыд стыр горӕтты, афтӕ хъӕуты дӕр. Бирӕтӕ дарынц гӕдытӕ, куыйтӕ, алыхуызон мыстытӕ, ома хомяктӕ, кӕсӕгтӕ, уӕртджын хӕфсытӕ, тутитӕ, фӕлӕ уӕддӕр иуыл арӕхдӕр адӕм сӕ хӕдзӕртты дарынц куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис сӕхи низтӕ, ӕмӕ йӕ хӕдзары ацы хӕларзӕрдӕ цӕрӕгойтӕ чи дары, уыдон хъуамӕ зоной, ӕппӕты арӕхдӕр сӕ кӕй фӕзыны ӕхсынчъытӕ, сӕ хуылфы та кӕлмытӕ, уӕд схизы сӕ тӕвд, фӕрисынц сӕ гуыбынтӕ, ӕрынкъард вӕййынц, стӕй ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕддаг сырдты ӕмрӕнхъ сты ӕрранизы хӕсджытӕ. Фыццаджыдӕр дзӕгъӕл куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ. Куыйтыл ма арӕх фӕзыны уыдырнызтӕ, инфекцион ӕмӕ вирусон низтӕ. Цӕмӕй ацы ппӕт низтӕ ма бахӕцой уӕ уарзон гӕдыйы та уӕ куыдзыл, уый фӕдыл ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы рӕстӕгыл фосы дохтырмӕ бацӕуын ӕмӕ прививкӕтӕ скӕнын. Кӕннод адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр фылдӕр фӕриссы, йӕ уарзон куыдз йе та гӕды куы фӕрынчын вӕййы, уӕд. Ӕмӕ дӕ уарзон цӕрӕгой ӕнӕниз ӕмӕ хъӕлдзӕг куы уа, уӕд дӕхӕдӕг дӕр уыдзынӕ ӕнцой ӕмӕ райзӕрдӕ. Джиоты Оксана, Тадтаты Заринӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон.